สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills วันนี้เราจะตั้งใจบน SlugField คืออะไรไม่รู้ครับตอนนี้ทางก็จะไปถึง post ครับผมจะไปถึง post detail และเห็นว่าข้างใน post detail มีอันนี้เรียกว่าจาก ID ของ post โอเคอันนี้วิธีดีทำงานได้ครับแต่จริงๆถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ title ของ post ไม่อยากใช้เบอร์ซ้ำแต่จริงๆผมอยากใช้วิธี this is another post ข้างในนี้ครับใช้ได้ไหมไม่ได้อันนี้แปลกมากดูแบบนี้ครับหรือถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึงวิธีอื่นถ้าเกิดว่าอยากใช้ random string generator or random string ให้ ID ของ post ไปได้ไปไม่ได้ตอนนี้ so ถ้าเกิดว่าอยากอ่านเกี่ยวกับ slug คืออะไรครับเป็นวิธีเกี่ยวกับเปลี่ยนไป ID จากถึงนี้ถึงดูแบบนี้ครับ so what we really want is we want to change เราอยากเปลี่ยนไปเบอร์3ถึง post ID ของเราหรือถึง post title ของเราหรือมีวิธีอื่นๆได้ครับ so เราจะใช้ slugify method ข้างในนี้ครับ oops where did it go slugify ขอโทษครับเราอยากใช้วิธีของ slugify อันนี้จะเปลี่ยนไปวิธี Joel is a slug ถึง Joel is a slug so เราจะเพิ่มวิธีนี้แต่ก่อนใช้วิธีนี้จำเป็นต้องเพิ่ม SlugField ข้างใน project ของเราครับ alright so เราจะเพิ่ม SlugField ข้างใน project ของเรา so หลังจาก created updated this is SlugField let slug equals to models dot SlugField เลยตอนนี้จะเขียนว่า null equals true and blank equals true เพราะว่าผมอยากแสดงว่าใช้อย่างไรบน admin page ของเราด้วยครับ so that is good to go และตอนนี้ผมจะแค่ Python make migrations เพราะว่าเราเปลี่ยนไป model ของเราครับ make migrations และ migrate perfect so we have our post slug field so ในสถานการณ์ของเราครับถ้าเกิดว่าจะไปถึง admin page ของเราและเห็นว่าดูอย่างไรครับยังไม่เพิ่ม post ข้างใน admin page ของเราครับ so from post.models import post และ admin.site.register post alright refresh มี post ที่นี่ครับ so ข้างใน post มี SlugField ที่นี่แต่หมดแล้วครับไม่มีอะไรข้างในนี่ so I don't like the number I want to use a slug okay perfect so ใช้ slug อย่างไรครับ now ตอนนี้ข้างใน model ผมอยากอัปเดตนี่หลังจาก or gone save so ผมอยากใส่ข้อมูลข้างใน project ของเราครับ gone save หรือหลังจาก save ก็ได้ครับ or gone save ไม่อยากใช้หลังจาก save so มีทั้งสองวิธี before saving the data I want to add the slug field automatically so เราจะใช้ pre-save method can help us here so pre-save คืออะไรครับ so Django มี signal เรียกว่า pre-save gone save so this is sent at the beginning of the model's save method so gone save ทั้งหมดข้อมูลของเราถึง database เราจะใช้วิธีนี้ข้างใน project ของเราครับ so I'm going to import the pre-save and I'm going to import the slugify oops and อันนี้ทั้งสองมาจากที่ไหนครับ so slugify comes from Django text utils so from Django utils text import slugify และนี่ from oops Django DB models signals import pre-save so ข้างในนี้มีจำเป็นต้องใช้สองวิธีครับ define I need a function first pre-save add slug และมีวิธีเรียกนี้ presave.connect และ connect อะไรครับ presave add slug และที่นี้จำเป็นต้องส่งให้ถึง model or เพิ่ม model
so อันนี้ผมอยากใช้ function example มี function example ที่นี้ครับ populating Django field with pre-save ที่นี่ใน Stack Overflow มีวิธีดีเพื่อเพิ่ม slug so what I'm going to do is copy all of this inside of here อันนี้ถูกต้องครับ so I'm going to paste it inside of my function so if we copy this it's very similar อันนี้คล้ายๆกัน so my callback คือเหมือนกัน pre-save add slug อันนี้ทั้งสองเหมือนกันเป็นทั้งสอง function และข้างใน function มี sender instance args and quarks มี sender instance args and quarks ผมเพิ่ม pre-save connect ที่นี่และจะเพิ่ม sender equals to post ที่นี่ครับแค่นั้นครับถ้าเกิดว่าอยากเขียนเหมือนกันมี at receiver จะใช้วิธีเหมือนกันแบบ pre-save connect แต่แค่อยากแสดงว่า receiver และ pre-save connect เหมือนกันครับ so I'm gonna delete this out และถ้าจะเขียนว่านี้ is the same as doing the below operation so ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า at receiver pre-save ข้างบนนี้ it's the same as doing pre-save.connect pre-save add slug sender post so ข้างในนี้ผมอยากทำอะไรบ้างครับที่เด็กครับผมอยากแค่ว่า print sender print instance print the args and print the keyword args เราจะเห็นว่าเราจะเรียกอะไร or เห็นจะให้อะไร or จะรับอะไรครับจะรับอะไรข้างใน pre-save นี้ครับ so ถ้าเกิดว่าจะไปถึงDjango server และ save and continue editing จะมีทั้งหมดข้อมูลจะมาแบบนี้ครับ so we have a class of posts model post so the sender is this model ที่นี้และมี title or update the ID of the post อันนี้คือ title ของ post so instance คือ post นี้จริงๆครับ instance คือ post เบอร์7ครับและถ้าเกิดว่าอยาก print out instance dot title instance dot message instance dot created เขียนว่าทั้งหมดของ message นี้ครับ so if I save and continue editing again now we'll have all of this information ID of the slug I don't like the number of the post as the ID I want to use the slug และมี created date ด้วยครับและไม่มี arguments จริงๆครับและมีข้อมูลข้างใน keyword arguments มีข้อมูลข้างในนี้แต่จริงๆไม่ประโยชน์ข้างในสถานการณ์นี้ครับแค่อยากแสดงว่าสำคัญมากคือ instance ข้างในนี้ครับ what we really want is if not instance dot slug print instance dot title and slugify instance dot title okay ผมจะแค่ uncomment or comment out ทั้งหมดนั้นและเราจะ save and continue editing อีกครั้งครับและ update the ID of the post และ update the ID of the post slugify ดูแบบนี้ครับ so it looks like that now so what I can do is instead of having all of this I can do instance.title equals slugify instance.title or instance.slug equals instance.slugify title และเราจะเห็นว่าดูอย่างไร make sure my space is correct and save and continue editing and automat มี update the ID of the post ถ้าเกิดว่าผมลบนี้และทำอีกครั้งครับ and it comes back update the ID of the post อันนี้ save แล้วครับถ้าจะไปถึงข้างนอกและเข้าไปอีกครั้งครับ update the ID of the post ไม่เคยตี save จริงๆ I just did save and continue editing so it does save the post so save and continue editing again and we still have update the ID of the post ที่นี้ครับ so there we go that's one way to do it so this is the slugify of the slug now ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้จริงๆครับผมจำเป็นต้องเพิ่มทั้งหมดนี้ครับ so I'm going to do all of these real quick and we're going to go and save all of these and save and continue editing และทั้งหมดนี้มี slug แล้วครับโอเคถ้าเกิดว่าผมอยากเห็นว่า slug ข้างในนี้เพิ่มข้างใน admin page so class post
admin view และ admin dot admin model admin I think that's right และมี list display คือ title และ slug and this might break I cannot remember if that is the right syntax or not oh whoops post admin view and there we go so มี slug ที่นี่ครับ this is a post update มีทั้งหมดมี slug แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าจะไปถึง project ของเราครับและเห็นข้างในนี้มี project detail เบอร์3เปลี่ยนนี้อย่างไรครับโอเคตอนนี้ผมจะเปลี่ยนไป slug ข้างใน project ของเราทั้งหมดครับ so ทีเด็กครับจะเปลี่ยนไป pk ถึง slug ที่นี่ครับ so whoops let's do this in a new line Control C Control V this is the original method to call a item this is how to call an item by its slug value okay slug และทีนี้ slug okay cool และตอนนี้จะไปถึง views ไม่ต้องเปลี่ยนไปข้างใน views เพราะว่าไม่ใช่ slug ข้างในนี้ใน URL จำเป็นต้องเปลี่ยนไป integer ถึงคำศัพท์ slug และเปลี่ยนไป pk ถึง slug ด้วยครับ so now if we go back to our admin if we go back to our posts we should have จำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้างใน detail view ด้วยครับ so ข้างใน post detail view มี slug ที่นี่ครับ so เปลี่ยนไป pk ถึง slug เปลี่ยนไป pk ถึง slug ที่นี่และเปลี่ยนไป pk ที่นี่ทั้งสอง pk ถึง slug ที่นี่ and should be okay post detail with pk3 not found okay oh ขอโทษครับจำเป็นต้องไปถึง post list และที่นี่มี pk ข้างในนี้ด้วยครับ so let's change this as well so we do have to change all of them to a slug value จะไปถึง this is another post me this is another post awesome coolและ this is not good this is not good okay so เปลี่ยนไป pk ถึง slug นี้โอเคแต่ตอนนี้มีปัญหาครับถ้าเกิดว่ามี post ทั้งสอง this is another post this is another post ข้างใน database ของเราครับจะเรียกข้อมูลที่แรกครับ or it'll pull the first one ไม่อยากใช้ slug เหมือนกันข้างใน database ของเราครับจริงๆทั้งหมดนี้ควรไป unique ครับ so what we really want is a unique equals true value onto our model แต่ก่อนเริ่ม unique equals true จำเป็นต้องสร้างวิธีใช้เช็คก่อนถ้าเกิดว่ามี entry ข้างใน database ของเราแล้ว so what we're going to do is add another file called utils so I'm going to touch posts dot or post utils dot py และข้างใน utils dot py ผมอยากใช้วิธี check if the slug value exists already so ข้างในนี้ผมอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี slug value แล้วครับ so I'm going to create a function in here and I'm going to call it unique slug และข้างในนี้ผมอยากใช้ instance and ผมอยากใช้ new slug และตอนนี้ new slug is equal to none so if new slug equals to new slug else slug equals to slugify new slug or slugify instance dot title และข้างในนี้ผมอยากเช็คว่า query equals to instance dot class underscore whoops instance dot
instance dot class underscore dot filter slug equals to slug dot exists, and if query, then I want to run this whole thing again. The unique slug, slug equals to random slug generator. อันนี้คืออะไรครับ so we want to do a random slug generator again and then run it through this check again. So return unique slug, le return instance, le me slug, new slug equals to slug, or otherwise return the slug. Okay, what is going on here? So จริงๆผมอยากเช็คว่า target ว่า new slug. So I'm going to check and make sure print new slug, and ทีนี้จะ print slug. Okay. Now ทีนี้ผมจะ import file นั้นครับ. So this is really to check if we have a duplicate or not. So from post.utils import unique slug. และข้างในนี้ผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง instance dot slug equals to unique slugและ instance. All right. So ข้างใน project ของเราครับผมจะแค่ไปถึง update the ID of the post จะลบ update the ID of the post และจะไปถึงที่นี้และ save and continue. Let's make sure we don't have any errors. Slugify is not defined ขอโทษครับ so จำเป็นต้องไปถึง import Slugify ข้างใน utils. Okay, there we go. และ refresh นี้ and now we have ลบนั้น save and continue editing, and we have none and the Slugify of the post. Perfect. So เราจะเห็นว่า target ว่า exists. Does the query exist in our database? So save and continue editing. Whoops. ทีนี้ผมทำผิดครับ. So what I can do here, instead of using the instance, ผมเขียนว่า post จริงๆได้ครับ. Then we should be able to from post dot models import post. แต่จะมีปัญหาครับ so we're going to have a problem here because we have what's called a circular import. Oh no. เพราะว่าข้างในไฟล์นี้ผมจะใช้ post และข้างใน models ผมใช้ unique post utils. So we can't do a circular import. อันนี้ไฟล์นึง import file song, import file nung. It's trying to do both at the same time. We cannot do that. So Django prevents this problem from happening. But what we can do is use instance. So I can type in here, we can use a temp class, or we can just call this post equals to instance dot underscore underscore class le print post. Leจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ and I'm going to refresh this, and we're going to do save and continue editing, and now we have our class post models post. Perfect. So ข้างในนี้เขียนว่า post.objects.filter target ว่ามี filter ผมจะ print query และข้างในนี้ save and continue editing มี false ไม่มีครับ so that's a good sign target ว่าไม่มีดีขึ้นreturn the slug as is. แต่ target ว่ามีจริงๆครับ we want to run this query, and we want to run what's called a random slug generator, and up top I'm going to import random, and let's just say ผมจะสร้าง post ใหม่ and I'm going to create another post. Create a post. This is another post. This should not really be allowed, and create, and get returned more than one post. It returned two. Oh no, this is the problem. อันนี้คือปัญหาครับ
So print this post exists already. So ถ้าจะไปถึงที่นี้ let's save and continue editing มีจะปัญหาที่นี้ whoops. So this post exists already อันนี้คือปัญหาเราพยายามแก้ปัญหานี้ครับ so what do? We want to generate a random slug. What we can do is define random generator, random string generator และข้างในนี้ใช้ characters นี่10และใช้ string อะไรครับ or letters อะไรครับ equal to อะไร so what I did was just search for random string generator Python และ how to generate random strings in Python และเราจะเห็นว่าข้างในนี้มีวิธีของใช้ random strings so what I'm going to do is import random and import string let me random string generator ที่นี้ let random string generator จะมี return just this function here so return this and ผมอยากใช้ letters ก็ได้ string.ascii lowercase that's it so now when we do this slug equals random string generator le characters equals to 10 characters and that should be it then I want to check again target was slug exists or not so let's try this one more time and we'll see if I made a mistake or have to clean something up but save and continue editing whoops I think I have made a mistake here there we go should be okay string.ascii.lowercase y oh I forgot the end colon there we go and now I have this random string here that is generated automatically so save and continue editing update the ID of the post if it's not or if we come here to posts this is another post this is another post this already exists so save and continue editing now it's a random string entirely so that's what I want so if I wanted to make this letters and numbers or something else I can ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปและ print uppercase ผมแค่เพิ่ม uppercase plus digits whoops now I have a very unique string และจะลบที่นั่น save and continue editing now it's a very different string altogether so that is my ideal so ถ้าจะไปถึง this is another post และจะไปถึงที่นี้ whoops ไปถึง post ข้างใน project ของเราครับ now it's unique so here's my this is another post and I have this is another post ที่นี้และมี ID unique ข้างบนที่นี้ครับ so that's one way I can solve it so here's this is another post by title or ถ้าเกิดว่ามี title อื่นจะมีวิธีแบบนี้ครับ so there we go and that's all I really have to do and now I have unique posts มีทั้งหมดเสร็จแล้วครับ I now have a random string generator with the post and that's it so hopefully today helps you understand how to change the slug field เพิ่ม slug field ข้างใน project ของเราครับเราทำอะไรบ้างครับทบทวนจริงแล้วเราจริงๆผมจะ oh one final thing I really do need to change this to unique equals true and I really want all of these fields in there so one thing I'm going to do now is make my migrations one more time make migrations and this one should be did I not set this up so save there all of these have one but I'll do this there we go and we'll do a migrate I don't know why that came up but
as long as we are good to go now we have our SlugField ตัวนี้มี SlugField ข้างใน project ของเราครับถ้าจะสร้าง project หรือสร้าง post ใหม่ครับจะมี SlugField จริงๆครับ so we have now done update the ID of the post ผมจะสร้าง SlugField เปลี่ยนไปทั้งหมดถึงวิธีนี้ we have now added slugs to our project. What did we do? Added a slug field to the model, changed the, added a pre-save method to update the slug field automatically. So ข้างใน project ของเราครับเพิ่ม slug field และข้างใน model ของเราครับเพิ่ม pre-save และ created a method to check for duplicates. So ข้างในนี้มี utils สร้างวิธี check ให้ duplicate ของเราครับและหลังจากนั้น changed the slug field to unique equals true and made it a required non-null field. Okay, so we create this. Now our slug is, we have now added blah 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 to the slug field and we are good to go. All right, next up we want to do some comments on these posts. So one at a time we're solving each one of these problems. อันดับโดยอันดับเราจะแก้ปัญหาหรือเราจะแก้ปัญหาproblem ใน project ของเราครับและผมคิดว่าเราเริ่มต่อไปถึง project หน้าครับ or app หน้าครับ so next time we are going to add comments. How are we going to add comments to our posts? We will explore foreign keys a bit more. Okay, so สั่งนั้น so next time going to add comments to our project. Perfect. เราจะต่อไปเราจะเจอกันครั้งหน้าครับถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับ and we'll see you next time. Bye everybody.